Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekram Ullah, aziya 30 tarík Novembor 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór toitta hókumotor zimadar loi ICCr zimadar loi mocra, Rohingyar bisar. ICC re Cainar torfóttun der husúri. Arkanor Mondu elahat din bodin hámla militari kaunsilor. Bormar decót din bodin refuji bari aiyér hoiyé KNU ye. Hóboror tofsil. 26 tarík Novembor 2024-or hálotor máze International Criminal Court-or zimadar Mastor Korim Khan Bangladecór zobinor uore sófor óiyoré kemor hál haliyot sai baade Bangladecór toitta hókumotor zimadar Daktor Muhammod Yunus loiyóre Dhakar máze boiçókot mocra gorí aiccé dé yiánoré Bangladecór Dhaka Tribune hóbor máze lekíyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolóre Bangladecór torfóttun sára di lakédde yiánolla buli becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána Rohingya ókkolór fúañti hár thaimor máze ICC torfóttun táki zaibou dé yiánoré yó Bangladecór hókumotor hañsé Mastor Korim Khanor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána Arkan raijjor hál haliyot din bodin ocánti dé yiánor babote yó boiçókot mocra gorí aiccé dé yiánoddó din bodin Rohingyar uzu báfa sinta gorí Rohingyaye sóiyi bisar fade é torika loiyóre ICC torfóttun ham gorí zaibou dé yiánoré Bangladecór hókumotor hañsé elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto refuji kemor máze musibotor sámna gorí aiyédde Rohingyalla buliyóre yó ICC torfóttun sóiyi torof loiyóre ham gorí zaibou dé yiánoddó Bangladecór torfóttun hár thaimor máze ICC r fúañti tákiyoré Rohingyar bisaror babote zeddúr modot diya foré eddúr Bangladecór torfóttun di zaibou dé yiánoré Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána 2024-or máze yó becá-becí Rohingya ókkol Arkan raijjottú ar motta aiccé dé ítara raconor babote yó mocra gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána Rohingyalla buli ham gorí zaibou dé ér bútore Bangladecór zimmadar uggwar torfóttun sóiyi torof loi ham gorí zaibou hoiyé dé yiánolla buli Mastor Korim Khanor torfóttun becá-becí kúci arzu tamannar sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Dhaka Tribune report. 2016-2017 máze Arkan raijjor máze Rohingya koumor uore jenosaid gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkolóttun kemor máze musibotor sámna gorí aá foredde yiánor fúañti yiána ICC r zimmadar Korim Khan kemor máze sófor ói baade Rohingya ókkolóre zetará jenosaid goijjé taráre dóribolla buli kessú thaimor bútore waring nelai dibou hoiyé dé yiánolla buliyóre Cainar bidec woziror torfóttun ICC r hotá yiánoré inkar gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána Cainar bidec wozir Mao Ning hoiyé dé ibár torfóttun elan gorí aiccé dé Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaing ore ICC r torfóttun dóri nofaríbou hoiyóre ICC r hañsé elzam diyóre Cainar torfóttun elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána Bormar dec hoó dé yián ICC r bútore gólaiya dec noó hoiyóre Cainar bidec woziror torfóttun elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána din bodin Caina hoó dé dec yiánor torfóttun militarir fúañti tíaiyóre ham gorí zadde yiánoddó militarire becá-becí bol ókkol diyóre dec íttar uore luksan foóñsai zadde yiánor fúañti yiána Rohingya ókkolóre jenosaid goríbar máze Caina yó cámil accíl buli hoiyóre Rohingyar torfóttun ehónor thaimor máze becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána ICC r torfóttun militari zimmadar Min Aung Hlaing lóti cúru gorí bout zimmadar ókkolóre dóribolla buliyóre ham gorí zaibou dé yiánoré Cainar torfóttun dekí faredde yiánolla buli ehónor thaimor máze Cainar torfóttun ICC r hotá ókkolóre din bodin nafrot gorí aiyédde yiánor babote ICC r torfóttun báfa sinta gorí zaibou dé yiánoré International Criminal Court or zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána lamba thaim foijjonto Caina hoó dé dec yiánor torfóttun militari fúañti tákiyoré militarire modot gorí zadde yiánoré NUG r torfóttun elan gorí aiyédde yiánor fúañti yiána UN or zimmadar Miss Healy torfóttun becá-becí ICC re cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánor fúañti yiána zoldittú zoldi golti husúri goijjé dé ítararé ekcén loi zaibolla bóliyoré UN or torfóttun din bodin elan gorí aiyér dé yíanor fáñtiyana furan zimmadar ókkolor torfóttun ICC re becá-becí cúkuriya adai goríyoré aiyér dé yó asé. Yián óiye dé China riport. Arkan raijjor Mondu elahat asé dé gáñthi ókkolóre din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun kobza loi baade baki asé dé Nakaka Fañs Hainnáfara gáñthi hoó dé yiánor máze din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun tará kobza gorí félaibolla bóliyoré ham gorí aileyó milithérir torfóttun din bodin Mog bagi ókkolór uore hámla ókkol becá-becí gorí aiyér dé yiánoré Mondu elahattún Arkan Rohingya Culture News or máze riport diyóre aiccé dé yiánor fúañtiyana Novemboror 28 tarík raitor 9 bazi giyói dé thaimor máze milithéri kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre házaror uore bum ókkol maijjé dé íbar máze becá-becí luksán ói aiccé dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjo Mondu elahar Nakaka Fañsor uore din bodin milithérir torfóttun becá-becí jet plane diyan loi loti fañssán foijjonto aiyóre hámla goré dé íbar máze becá-becí luksán ói aiyér dé yiánor fúañtiyana házaror uore bum ókkol marer dé ér bútore decítar górbari yó kissú luksán ói zargói dé yiánoré Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana Mog bagi ókkolór din bodin moot ói aiyér dé yiánoré nam zahér no goré dé Mogor zimmadar uggwár torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana milithérir torfóttun becá-becí zobordós hámla ókkol gorí aiyér dé íbar máze Mog bagi ókkol hóri zargói dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan gorí aiyér dé yiánor dó din bodin milithériye hámla ókkol Arkanor máze gorí aiyér dé ér bútore milithéri ókkol zita asé hoiyóre milithéri hóbor ókkolóttun din bodin lekíyoré aiyér dé yiánor fúañtiyana Mog bagi ókkol Mondu elahar máze asé dé gáñthi yiánoré hámaka kobza gorí zaibo hoiyóre Mog bagir hotá hoiyá zimmadar ókkolór torfóttun din bodin elan goríyoré aiyér. Yián óiye dé Mondu Daily News riport. Bormar decót asé dé Bormar decítta ókkolóttun din bodin refuji boni zagói foredde yiánoré KNU torfóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana 10 lákor uore kempenir máze ehónor thaimor máze refuji boni zagói foredde yiánor fúañtiyana taráttun becá-becí modotor zoruri óiye hoiyóre KPSN or zimmadar torfóttun elan goríyoré aiccé. Kempenir máze milithérir torfóttun becá-becí decítar uore ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánolla bóliyoré decítta ókkolóttun din bodin begór boni zagói foredde hoiyóre KNU torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana dec duniyar modot becá-becí Bormar decítta maincólla zoruri óiyoré aiccé dé yiánoré KNU torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana zoldittú zoldi Bormar decítta ókkolóre modot gorí zaibolla bóliyoré dec duniyar hañsé KNU torfóttun elan goríyoré aiccé. Ar dhagor torfóttun NUG r toitta president Duwala Shilar torfóttun elan gorí aiccé dé dec bidecót asé dé NUG r kissú zimmadar ókkol asé dé ítara zoldittú zoldi Bormar decót góliyoré decítar fúañti tíaiyóre ham goró, no faródde óile ar nái hoiyóre yó NUG r toitta president Duwala Shilar torfóttun elan goríyoré aiccé. Milithéri ókkol loi tíaiyé dé thaimor máze fisé zaibar nái. Zetodin foijjonto decítar hók loi no fari, zetodin foijjonto Dong San Suu Kyi re súrai no fari, zetodin foijjonto Tamadda ókkolóre eri diya no fari, etodin foijjonto milithérir fúañti NUG asé hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé RFA riport. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.